mae yna gyfle gwych i chi ennill 1000 o bunnoedd y flwyddyn wrth ymgeisio am yr ysgoloriaeth Gwilym Rhys Davies. Mae'r ysgoloriaeth yma ar gael os ydych chi am astudio 80 credit o'ch gradd trwy gyfrwng y Gymraeg, ac bydd hwnna yn golygu bod chi'n astudio treian o'ch gradd cyfanchu trwy cyfrwng y Gymraeg. Ar hyn o bryd, Prifysgol Aberystwyth ydy'r prifysgol sydd yn cynnig 80 credyd o'i gradd gyfraith trwy cyfrwng y Gymraeg. Hefyd, mae'n rhaid i chi unau wedi bod yn byw neu'n astudio yn yr ysgol neu'r coleg yn yr hyn Sir Feirionnydd neu Rhondda Cynon Taf mwyn bod yn gymwys ar gyfer yr ysgoloriaeth yma. Dyddiad cau yr ysgoloriaeth yma yw Ionawr Chweched ac mae modd cael y ffurflen gais ar gwefan y Coleg Cymraeg. Fel myfyrwraig gyfraith yn y Prifysgol Aberystwyth, dwi wedi ac yn mynd i fynd ymlaen i astudio nifer o modiwlau fy ngradd trwy gyfrwng y Gymraeg ar y cyd â rhai modiwlau trwy cyfrwng y Saesneg, ac dwi wir wedi mwynhau a joio astudio trwy cyfrwng y Gymraeg. Am gyfle i ennill 1000 o bunnoedd y flwyddyn, dwi'n rili annog unrhyw un sydd yn gymwys i mynd ac ymgeisio ar gyfer yr ysgoloriaeth Gwilym Rhys Davies, oherwydd mae fe'n cyfle da i ennill tipyn o arian.